Цӕгат Ирыстоны райдыдтой мысӕн ӕмӕ номарӕн бонтӕ. 16 азы размӕ Беслӕны зындзинад дунейыл айхъуыст. Ӕвирхъау цау ахаста 334 уды, уыдонӕй 186 уыдысты сывӕллӕттӕ. Теракты амӕттӕгты фӕдыл Беслӕны абон райдыдта ӕрвылазон мысӕн вахтӕ. Трагедийы фӕдыл мадзӕлттӕ ацы аз арӕзт цӕуынц эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Беслӕны боны дӕргъы куыста не сфӕлдыстадон къорд. Пелиты Сабинӕйӕн ныхасы бар. Райсомы фараст сахаты Беслӕны скъоламӕ адӕм бирӕгӕйттӕй цӕуынц. Хӕссынц дидинджытӕ, судзынц мыдадзын цырӕгътӕ, лӕууынц ӕдзӕмӕй. Ирыстоны адӕм 16 азы размӕ цы зындзинад бавзӕрстой, уый сӕ рох нӕу ӕмӕ никуы уыдзӕн. Беслӕны скъола бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Адӕмы цӕстытыл уайынц теракты судзаггаг цаутӕ. Бирӕтӕн сӕ цӕстысыг ӕнӕрлӕугӕйӕ згъӕлы. Рохсаг уӕнтӕ. Махӕй ахӕм гъуддаг куд некӕдбал ӕрцӕуа айдагъ Иристони нӕ, фал ӕгас дуйней дӕр. О, алли анз дӕр ӕрбацӕуӕн мах коллективӕй ардӕмӕ. Рохсаг фӕззӕгъӕн. Нӕ бон чи ӕй, уомӕй фӕййервӕзун кӕнун сӕ нӕ бон кӕд нецӕй, уӕддӕр си начи бон иуӕнгӕ рохсаг зӕгъӕн ма чи мардтӕнцӕ, уоми хатиргӕнӕг уӕнтӕ, ка нӕ сӕ багъӕуай кодта, уонӕн дӕр. Ка уӕхӕн куст бакодта, е ба Хуцау син тӕрхонгӕнӕг фӕууӕд. Берӕ зӕгъун ӕнгъезуй ачи сувӕллӕнттӕбӕл, хестӕрӕй-кӕстӕрӕй цардгъӕуагӕй рамардӕнцӕ еугурӕй дӕр. Мачи дуйнейӕн сӕ уоми чи хуӕздӕр бунатӕй хецӕ хайуӕд. Фарон дӕр ӕмӕ ацы аз дӕр фараст сахатыл ӕмӕ 15 минутыл радтой дзӕнгӕрӕг. Къултыл теракты амӕттӕгты къамтӕ, сывӕллӕттӕ, сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Залы астӕу стыр хъӕдын дзуар. Ацы ран йӕ цур арӕзт ӕрцыд теракты амӕттӕгты ӕрымысын аргъуыд. 16 азы цӕуы мардӕм. Мӕ чызджы чызг, мӕ хо, мӕ хойы чызг йӕм баззадысты. Мӕхӕдӕг йӕм уыдтӕн. Мӕ внук Лолаев Хетӕг, уый рацыдис, ӕз дӕр рацыдтӕн. Уыдон та йӕм фесӕфтысты. Ӕртӕ чырыны хгӕд чырыны бавӕрдтам. 16 азы ам алы ацы бон ӕлхӕд дӕр вӕййы ӕрбацӕуын уже цал азы раздӕр, фӕлӕ мын ӕз зын хабар. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ ирон адӕм иумӕ уӕм ахӕм чидӕриддӕр уыдон уый тыххӕй ӕрцӕуын алы аз дӕр. Ардыгӕй цыдысты сывӕллӕттӕ, хуыдтам сӕ, цӕмӕй реабилитаци скӕной. Мӕ уыдон чи уыдысты, уыдон зӕрдӕ начын. Кӕд тынг зын у дзурын, фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй ацы хабар куы никуал ӕрцӕуа. Нӕ сывӕллӕттӕ амонджы куыд уой. Ӕрбацӕуӕг адӕмы хсӕн бирӕтӕ сты, нӕ республикӕмӕ уазӕгуаты чи рцыд, ахӕмтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, телевизорӕй цы уӕззау цаутӕ ӕвдыстой 16 азы размӕ, уыдон адӕммӕ хъардтой ӕмӕ зӕрдӕтӕ фӕйнӕрдӕм рӕмыгътой. Фӕлӕ Беслӕны ӕрбалӕугӕйӕ, скъолайы мидӕг уыцы ӕнкъарӕнтӕ бирӕ арфдӕр ӕмӕ тыхджындӕр сты. Адӕймаг уӕды ӕвирхъау уӕззау цауты фӕд цыма йӕ буары алы хайӕ дӕр ӕнкъары, афтӕ. В тот день была сама на линейке в школе, и у меня был четвертый класс. И вот после линейки пришла домой, получается, и услышала в новостях, ну вот, что у нас как бы праздник, а у моих, скажем так, ровесников в другом месте, ну, это одна страна, одна родина. И это долг, долг любого гражданина, посетив, вот если Северную Осетию, это наша обязанность в память павшим всем здесь. Беслӕны цауты 2004 азы фӕмард 334 адӕймаджы. Уыдонӕй 166 уыдысты сывӕллӕттӕ. Ацы бонӕн ферохгӕнӕн кӕй нӕй, уый Ирыстоны цӕрджытӕй алчидӕр зоны ӕмӕ ӕмбары. Ацы бонтӕ ӕппӕт дунейы мысы Беслӕны цауты амӕттӕгты. Абон райсомӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕуынц номарӕн мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕ ам, Беслӕны пырх скъолайы кӕрты. 16 азы рацыд ацы ӕбуалгъ цауыл, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕты рыст къаддӕр нӕ кӕны. Алчидӕр куры, цӕмӕй ахӕм фыдбылыз ӕппӕт дунейыл макуал ӕрцӕуа. Пелиты Сабинӕ, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ.